Хайберге, ви олар чунда бу балабан бир умуттур. Эгер нариман чыхардылар, олардан да эркөн үмүтүн яшайлар, оларында унутмайык, оларга да кол тутайык, оларга да ярдым этейик, эпсе сезими буслер чыксынлар да. Ви сон энди мүмкүн айтмага биздин кубанчыбыз, бактыбыз энди толу олажактыр. Бул эле кенебет тестим айтмага бу Агарбур, Учел и Чинде, Чокшили Ролделар, Базам Куреши Маспек Агар Эде, Ама Бунунин Бирабир, Чок Тиши Кюрлер, Бальдерми Кастедам, Энгбранджиден Ахрамда Яшаган, Базам Халка Мазга, Чунки Олар Манабу, Учел и Чинде, Нариман Алган Кунундеви, Манабу Гунгеджи Мамкунайт Мага, Ярдым этилер, дестер, костердилер, колына келген кадар дайын яптылар бизим корантамызга. Ве оларга ачыктан самими эле тешкерлер билдиремек истейм. Ве бунунен бирабир. Түркияге яшаган достларымыз, Украинада яшаган достларымыз, чет элден мемлекеттерде яшаган достларымыз, ким нариман биле асылда нариман билген билмеген де бар эле адамлар эделер. Журналистлерге, корчалайчыларга, эпселерге ким ярдым этти, Нариман ахында мына бу ишини бутун дунияга маалымат тарқатмага, да, что бу балабан бир бизге ярдым этти. Ви более легкие написали де чок тушу кюрлерин бердилмек истеді. Бір автодан эвелде более олдыки и алаға чок шукурлер бізде дуевамлы корушев олған еді. Минусинск шерінде. Пек узах, беш юз гальба километр еді. Йолымыз пек узах вяғыр еді. Ама не исе хабер налған сон дуевамлы корушын енді риза берділер. Разбердилер, ве біз бірден баларнен чықтық, мен тек әменен жемеліне алдым, екіданы баласынен, ве анда бардық, әбетте анда да хабер ойық еді бізден, чықара жақлар ойық ма, ама мына бұ үч күн ішінде бөле гүзель, Корышкен сон, әбетте, өзі гүзель бір ште кейфінен келдік, ве мына бұл еліктен бір автадан сон да бұл хабер келді. Әбетте қуандық, біз мына бұл үш ел девамында көрешіміз біткен, мен әнді рат олдым, ама әбетте қоларымыз да көрешіміз девам әте. Оның үшін мына бұл Олег кичкене біздің ғалебіміз. Дұйғылар әбетте бақытлымыз, қуанамыз. Балары бек-бекледелер оны. Зайсын Джемил, Джемилге пекінді бабасы етішмей қорантасы да көрінедір. Чүнке о біздің қызлар арасында оле осе, ве керек оле ақай тербиесі да оле керек. Оның үшін беклейміз. Бірден әді де Ниальда бабасыны ічбір вақы Ну, көрген еді, ама Нариман алғанда, о не лафет еді, не юре еді, пекішкене еді, он бір айлықта еді. Ве мына енді қачан білдік, Нариман енді азат еттілер. Бірінші күнден телефон ашқанда Нариманды менден телефон алып, баба, мен саға кетеджем, баба, мен сенді кетеджем. Мына бөле сөзлерінен біз енді мына үш күн девамында, елінде. Ве, вот, асылда девам, әдеміз бабаңа келпенге етінді.